Infati tante volte volevo de là questa, digo. Come un box jump. No. Cosa ti chiedi? Sono anche la veglia di Natale. Non si può, amore, è tutto chiuso. Quell'albero da parte tua. Pisani, no? Esatto. Come un box jump. No. na bela giornata in montagna. Xe traficada questa strada. Dopo. Ma cosa vuole qui? Non ho capito, Raffaele, scusami, questo è un disturbo. Sì, sì. Ah, sempre prima di, mai nato dopo te. No? Ah, adesso l'ho vista, Elsa. Ah sì? Meglio, perché è la sorella sfigata. Vedi? Poi è piccolino, abbiamo lo stesso naso. Chiteca, ciambela de chiteca. Sto qua, sono qua. Poi la fritella. Oh, Aria qua. Aria qua. Vai, Gianni. Niente da fare. Sì.